Dabekin matan, sin, Deus la fiar iha kristaun. Tanba la'o hili sini, momentu iha ona, tempu iha ona, ria sei iha ona, hira no sira ne'e, la'ós la hira fiar an sira-ne'e kere merua, hira be kere dahau. Taa sé aku tenke soru ha'u-nia matan la lese. Taa sé aku no'o eto ne'e la lese. Taa sé aku hano'o eto la lese. Taa sé aku oferese ha'u fiar la Maromak. Sé fiar ona, ko sé mak katóliku, Deus aku, hodi Padre, hodi Padre, hodi Filho, hodi Espíritu Santu sira-nia naran, amen. Inan-aman Maromak, ha'u-nia ha'u-nia Naket laran sete hira mutin la weleti, signifika Deus la hira fiar an kristaun nian. Laran finadu, la mundu tomak. Hira soru nua, hira atan matan, hira matebian, sira-ne'e ke, Rosina ba mundu sete, ita lakohi mundu sete. Sinta gau, Igreja Kristaun determina laran sela, dia 1, la'ós matebian tau dedere butala, mas dia 2, e hira kosel la hana, la soru nua sira. Ne'ebé, la signifika hira soru nua, hira isin-lolon nua, sira isin-lolon dahau. Signifika hemu la dia 2 sete hira lakohi soru sira, Deus la hira fiar an. Maske sira isin wore, tama huali, mai us la rea, ita tenke huali no rea di, maibé espíritu sira-nia dabekin matan, sin, Deus la fiar iha kristaun. Tanba la'o hili sini, momentu iha ona, tempu iha ona, ria sei iha ona, hira no sira ne'e, la'ós la hira fiar an sira-ne'e kere merua, hira be kere dahau. Taa sé aku tenke soru ha'u-nia matan la lese. Taa sé aku no'o eto ne'e la lese. Taa sé aku hano'o eto la lese. Taa sé aku oferese ha'u fiar la Maromak. Tanba la'o hili sini. Na última sete, hira to'o família, uma kain se kabita kabu, no bu ana, wari kaka, anula ane kumu tini, hira sakrifika hira a, taa sé lalan iha sakana Aman Maromak di, para hira neko. Wainhira hira iha hira orasaun, Aman Maromak kombe somu. I depois wainhira kuandu Deus la hira kultura, he kuandu uluk bera, was bera ruma gene hira nane, hira neko, sira bek perdua hira. Ou hira neko, sira bek tulun hira. Hira neko, sira iha masi eni ke hira haman neko, tanba la'o hili sini. Na última sete, na última ria sete hira mutin. Reza hira orasaun se, para beki sira somu, i momentu sira-ne'e ke kuandu sira mutin, hira data dosi, maibé sira mutin, sira bek fiar katak eno, hira kosel la han la mundu sete, hira nunka lua sini. Dai-nos, Senhor, eterno descanso. Descanso em paz. Dai-nos, Senhor, eterno descanso. Descanso em paz. Dai-nos, Senhor, eterno descanso. Descanso em paz. Ami Aman iha lalehan, tule mak ita naran, halo ita-nia reinu to'o mai ami, rai tulu ba ema atu ita hakarak iha rai nu'udar iha lalehan. Ave Maria, grasa barak liu Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Dai-nos, Senhor, eterno descanso. Descanse em paz. Ami Aman iha lalehan, tule mak ita naran, halo ita-nia reinu to'o mai ami, rai tulu ba ema atu ita hakarak iha rai nu'udar iha lalehan. Ave Maria, grasa barak liu Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Santa Maria, Mãe de Deus, roga mós ba Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Dai-nos, Senhor, eterno descanso. Descanso em paz. Ami Aman iha lalehan, tule mak ita naran, halo ita-nia reinu to'o mai ami, rai tulu ba ema atu ita hakarak iha rai nu'udar iha lalehan. Ave Maria, grasa barak liu Ita-Boot, Maromak ho Ita-Boot, Ita-Boot di'ak liu feto hotu-hotu, Ita-Boot nia oan Jesus di'ak liu. Glória ba Padre, ba Filho, ba Espíritu Santu. Dai-nos, Senhor, eterno descanso. Orasaun ba anju hein ita. Na'i Maromak nia anju santu hein di'ak ha'u, ukun ha'u nafatin, halo tuir di'ak de'it, tanba Na'i Maromak rasik mak entrega Ita-Boot nia liman ha'u. Orasaun ba anju hein ita. Na'i Maromak nia anju santu hili di'ak ha'u, ha'u nafatin halo tuir di'ak ne'e, tanba Na'i Maromak rasik mak entrega ha'u ita-boot nia liman. Amen. Naran mak nu. Ida kuang ka hanesan. Ema mós hanesan. Ema mós hanesan saida. Avó sira mai hanesan. Avó sira atu mak. Mai ita-boot nia fuan laran ida de'it, hodi hasa'e orasaun ba Maromak, husu Maromak nia grasa, rahun di'ak ba ita, no mós ita-nia beiala sira. Hodi Padre, Filho no Espíritu Santu sira naran, amen. Na'i Aman Santu, Aman domin-na'in, Aman moris nia hun, Aman laran-luak. Ami agradese ba moris tomak ne'ebé Ita-Boot haraik ba ami ida-idak. No mós oras ne'e daudaun Ita-Boot bele marka prezensa ida ba ami loron di'ak ida be ami atu hasoru família boot ba ami sira ne'ebé sei moris, no mós hodi hanoin hetan ami-nia avó beiala sira, no ami-nia inan Angelina ne'ebé maka iha tinan barak hamutuk ho ami, no iha tinan kotuk mós hamutuk ho ami. Oras ne'e daudaun, nia mós la iha ona ami leet, hamutuk ona ho ami-nia beiala sira, ho Ita-Boot, iha Ita-Boot nia kadunan santu. Ami fiar katak isin-lolon sira-nian mak latan iha rai ida-ne'e, maibé sira-nia espíritu no domin hamutuk nafatin ho ami. Hodi suporta ami, hodi hala'o knaar tomak iha mundu ida-ne'e. Ami husu ba Ita-Boot, atu haraik metin nafatin ami-nia fiar ba Ita-Boot no domin, katak mate la'ós buat aat, maibé mate buat di'ak. Atu bá hasoru Ita-Boot be ami-nia Na'i, ami-nia Maromak, no mós hasoru ami-nia matebian, ami-nia beiala sira, ne'ebé maka ami la haree. Ne'e duni ami husu Ita-Boot atu hametin nafatin ami-nia unidade, ami-nia domin iha família, atu nune'e ami bele hadomi malu no tulun malu, respeitu malu, hodi hala'o Ita-Boot nia knaar. Ne'e duni ami hasa'e ami-nia orasaun ida-ne'e liuhusi knanuk no orasaun ne'ebé Ita-Boot nia Oan, ami Na'i Jesus Kristus hanorin rasik ba ami. Ami Aman iha lalehan, tulun ema atu hahi'i Ita-nia naran. Halo Ita-nia reinu to'o mai ami, haraik tulun ba ema atu tuir Ita hakarak iha rai nu'udar iha lalehan. Ohin ne'e haraik ai-han loron-loron nian mai ami, haraik perdua mai ami sala, nu'udar ami fó perdua ba ema halo aat ami, labele husik ami monu ba tentasaun, maibé hasai ami husi buat aat. Ita mak